Ndithabathe lithuba bazalwane ndinibulise nonke kwindawo eniphulaphuleni kuzo, ndinibulise egameni elinamandla, igama lenkosi yethu enguYesu Kristu. Ndithabathe kwakhona nelithuba ndibulele kwithimba leWesley Guild South Africa abandivumeleyo ngokuhlwa nje kokuba mandize nam ndize kwabelana nani ngelizwi likaThixo. Igama lami ndingubandile Khethelo ePimville Second phansi komongameli umfundisi uXabiso Socatsha, ekhokhela kunye nabefundisi umfundisi Mvimbi kunye nomfundisi uManyako. Masithandaze. Eneneni wena Nkosi ungu-Alpha ungu-Omega, usisiqalo ususiphelo sobomi bethu. Zonke Nkosi izinto ziphansi kolawulo lwakho, zonke Nkosi izinto ziphansi kwesandla sakho. Sisondela Nkosi yami ngokuhlwa nje sigoba amadolo omphefumulo. Thixo namandla amakhulu sisondela kwenye yenkonzo zakho. Thixo lungileyo lokuphulaphula ilizwi lakho bawonamandla. Sidibene Nkosi yami singabantu abavela kwindawo ezihlukeneyo. Thixo namandla amakhulu, abanye Nkosi yami sinengqondo ethi behlelwe zizinto apha evekini bawethu olungileyo. Abanye Nkosi yami xa bebevuka ekuseni namhlanje bafumana imiyalezo bawonamandla, eminye imiyalezo ebivuyiselana kunye nabo bawonamandla amakhulu. Kodwa Nkosi yami eminye imiyalezo Kristo namandla ibimiyalezo ebaxelela izindaba ezibuhlungu. Thixo wethu olungileyo, kodwa Nkosi yami xa sisondela ngokuhlwa sizophulaphula ilizwi lakho bawethu olungileyo, simema umoya wakho ingcwele ukuba ungene nathi. Thixo namandla amakhulu sikhokhele bawonamandla, ngoba ngaphandle kokukhokhelwa nokuphathwa ngumoya wakho Thixo namandla amakhulu sizawulahleka endleleni. Thoba umoya wakho ingcwele Thixo namandla amakhulu kubantu abazawungena kule nkonzo, ukuze Nkosi yami sikhokhelwe siphathwe ngumoya wakho bawethu olungileyo, sibe ngqondonye sibe moya mnye bawonamandla amakhulu, ukuze Nkosi yami nilizwe liza kuwa kule ndawo ibe lilizwi Nkosi yami siza kulithatha sizithathele thina sodwa Nkosi namandla. Kodwa Thixo namandla sithi sakuphuma sekulishumayeza nakwabanye abantu Nkosi elungileyo, ngoba Nkosi yami impendulo yezwe lonakeleyo liselizwini lakho Thixo namandla amakhulu. Siyakuthandaza egameni loThixo nguyise unyana nomoya oyingcwele kunaphakade. Amen. Masifumane ke bazali isifundo sethu njengoko sibhaliwe kule ncwadi yezityhilelo, Revelations chapter 1. We commence reading from verse 9 sime phaya ku verse 10. Ndizayifunda ke ngolwimi lwesiNgesi nangolwimi lwesiXhosa. Revelation chapter 1, we commence reading from verse 9 right to verse 10. Ndifunda ke ngolhlobo. I am John, your brother, and as a follower of Jesus, I am your partner in patiently enduring the suffering that comes to those who belong to his kingdom. I was put on the island of Patmos because I had proclaimed God's word and the truth that Jesus revealed. On the Lord's day, the Spirit took control over me, and I heard a loud voice that sounded like a trumpet speaking behind me. Ngolwimi lwesiXhosa ndiyifundeka ngoluhlobo. Na Yohane endikwangumzalwana wenu, nedlelane nani ngayo imbandezelo nangabo ubukumkani nangokunyamezelo luka Yesu Kristu. Ndaye ndisesiqithini kuthiwa iPatmose ngenxa yelizwi likaThixo, ngenxa yobungqina buka Yesu Kristu. Ndaye ndikumoya ngemini yenkosi, ndeva emva kwami ilizwi elikhulu ngathi lixilongo. Incwadi ke bazali yesityhilelo, the book of Revelations, it is a very complex book. Ibhida nabefunda abaninzi beBhayibhile. It is a book that is very complicated, difficult to understand. Ibhalwa lencwadi nguJohane. Siyaxelela okokuba uyibhala ehleli kwindawo ekuthiwa yiPatmose. Le ndawo ehleli kuyo uYohane bazalwane siyaxelela okokuba ubhala nje lencwadi namehlo akhe enyama awasekho akhutshiwe. Ndafikelwa yinto ethi mhlawumbi
noxa ilizwe lingasihluthi izinto zasenyameni, noxa ilizwe lingasithatheli izinto zasenyameni, kodwa into elingayaziyo yile yoba amehlo ethu omoya wona abanako kwafikelela, ngoba kaloku thina asingababantu abalawulwa yinyama, asingababantu abaqhutywa yinyama, kodwa siqhutywa yaye siphathwa ngumoya oyingcwele. And so iPatmos leya kuyo uJohane yayiyindawo encinane, it was a small island, and kwakulahlelwa abantu ePatmos abebengqina ngelizwi likaThixo. Obangaba you were a criminal and a political advocate, ubuthathwa bazali uyophoswa ePatmos. Ibeyindawo ethatha abantu abebeletha ukukhanya kubantu bebehamba ebumnyameni, ibeyindawo bekuthathwa kuya abantu abebezisa inkanyiso kwabe bebehamba ebumnyameni, bathi ngenxa yokwenza oko bayobekwe ePatmos. Patmos was a lonely place. Patmos was a place of suffering. Patmos was a place of separation. It was a place of sadness and torture. uJohane wathathwa bazali wayobekwe endaweni enjalo. Kwakuthiwa ke bazali abantu abebethathwe bayobekwe ePatmos amaxesha amaninzi bebengenako ukuphila, amaxesha amaninzi bebengenako ukusurvive ngenxa yezinto ebezisenzeka ePatmos. Kodwa uJohane for 15 years siyaxelelwa okokuba wayehlele ePatmos for 15 years. uJohane encounterishana nobunzima esePatmos for 15 years. uJohane ehlele ePatmos engazani nokutya, engazani nento esiyempumlo phansi kwempumlo, kodwa ngenxa yofefe lukaThixo wacontainwa, wapreservwa, wagcinwa uJohane. Ngoba kaloku urhamente okanye bazali bam apho kwezo ndaweni iphulaphuleni kuzo nasemarhamkweni ithi ingoma yasewisile uyasigcina uThixo. And so nayo uJohane wagcinwa ePatmos kwixesha elingange 15 years. Wagcinwa bubukaqawuli namandla kaThixo, wagcinwa nangamandla kaThixo imeko sele zingavumi, wagcinwa lubabalo lukaThixo imeko sele zingavumi. Apha ebomini bethu bokukholwa xa sihamba ebomini bethu bokukholwa, ubomi bunawo amaxesha bazali obokuba kusithathe nathi sihleli kamnandi kwindawo esihleli kuzo, sihleli kamnandi sinezinto zonke esizifunayo, ubomi busuke busithathe busibeke ePatmos. Andazi wena kule lente esikuyo, kule 26 day yanamhlanje sisentlango, mhlawumbi nawe usePatmos, mhlawumbi nawe izinto ubukade unazo awusenazo namhlanje, mhlawumbi abantu ubukade uhamba nabo, mhlawumbi abanye ngabo kanye abakuthathileyo bakubeke ePatmos. Kodwa kule verse esifunde kuyo eyona nto ndiyithandayo bazali yile yoba uJohane nobe sePatmos nje, kodwa uthi ngemini yenkosi levilizwe lingathi kukukhala kwexilongo lithetha ngasemva kwami. Into esiqinisekisayo kokuba nasePatmos ilizwi likaThixo likhona, nasebunzimeni esijongana nabo masazi into yokubana ngaba asihambi sodwa, kodwa ilizwi likaThixo, ubukho bukaThixo buhamba kunye nathi. Kaloku yayitshilo nengoma yasewisile yathi unabantu bakhe yena ngamaxesha onke, ubagcine banceda endaweni zonke, nasemarhamkweni bagciniwe nguye. And so nakwiPatmos ohamba kuyo, nakwiPatmos ozifumana kuyo kwixesha esihamba kulo, kwixesha lelenti, yazi into kokubana ngaba awuhambi wedwa, kodwa ukhona uThixo umane kuthuthuzela, likhona ilizwi likaThixo elimane lihlebeze emadlebeni ethu. Eyona nto kufuneka siyenzile kokuba siphulaphule, ngoba nasentlango uThixo uyathetha nathi, nasentlango uThixo khona uhamba nathi, nasentlango
uThixo khona ulapha ecaleni kwethu. Andiyazi Patmos okuyo, andibazi ubunzima okubo, kodwa ndizoqinisekisa into kokubana ngaba nangokuhlaba namhlanje namhlanje izolubulala ulila ngenxa yePatmos okuyo, kodwa yithi namhlanje xa ulala mzali wami othandekayo, mzali wami omhle, yazi into kokubana ngaba le Patmos okuyo awuhambi wedwa kodwa uhamba noThixo. Yanga inkosi inganomeleza, yanga inkosi inganika ubulumko xa nimane nisacanda uthatha lwenhlalo enzima, xa nimane nihamba nizibuzo bale Patmos izawuphela nina. Yazi noba uJohane yena wahlala 15 years esePatmos, mhlawumbe na ubunzima okubo bubunzima be20 years, bubunzima be30 years, kodwa yazi into kokubana ngaba noba ibi bubunzima be20 okanye 30 years, yazi into kokubana ngaba awuhambi wedwa kodwa uhamba noThixo. Thixo makanomeleza nigcine, anikhanyisele ubuso bakhe kuzo zonke izinto enizenzayo, nisazi into kokubana ngaba anihambi nodwa. Masithobe inhloko sithandaze. Enso Thixo namandla amakhulu siyabulela ngelizwi lakho. Ilizwi lakho linamandla, liviwa bubumnyama bubaleke. Siyabulela yise wenkosi yethu ngeYesu Kristu ngokusikhumbuza Nkosi yami ngelizwi lakho elithi noxa Nkosi yami sihamba phakathi kwePatmos sizifumana sikuzo, ngoba Thixo namandla amakhulu noDavide kwindumiso ye-12:3 bawunamandla wake watsho Thixo olungileyo, wathi noba sihambe emfuleni wethunzi lokufa asiko ikwabubi ngoba wena unathi Nkosi yami nakwiPatmos esihamba kuzo kule lenti bawona amandla amakhulu. Abantu bakho bazifumana Nkosi yami bechuchiswa ngabantu, bazifumana Nkosi yami bekuyiPatmos ezahlukahlukeneyo, kodwa Nkosi eyona nto siyithandazelayo ngobusuku banamhlanje mabazi into kokubana ngaba abahambi bodwa ePatmos kodwa bahamba nawe Thixo namandla amakhulu. Eyona nto ekufuneka siyenzile kukuvula indlebe zethu, sazi into kokubana ngaba asihambi sodwa kodwa sihamba noThixo. Siyakuthandaza Mongameli, khangela ngobubele imeko zabantu bakho ukuze ngabanye ubathobela intsikelelo, ubanike Nkosi yami nekamva eliqaqambileyo. Siyakuthandaza sikuthembile egameni loThixo nguyise unyana nomoya oyingcwele ngoku naphakade. Amen. Ndiyathemba ke bazalo ba ilizwi likaThixo linamandla, ilizwi likaThixo liviwa bubumnyama bubaleke. Yanga inkosi ngeli lizwi lanamhlanje ninganinika ikamva eliqaqambileyo, linithobele intsikelelo ukuze nabanye abantu abahambe ebumnyameni sibakhumbuze into kokubana ngaba abahambi bodwa kodwa uThixo uhamba nathi. Thixo makanigcine, Thixo makanisikelele, uThixo akhanyise ubuso bakhe phezu kwenu ngoku kude kube kunaphakade. Amen. Masamkele intsikelelo. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the fellowship of the Holy Spirit rest and abide with us now and forevermore. Amen.